Me fui pa Potrero Grande a visitar la marina y a llevarle una balsamina porque estaba muy jodida. Que no puede caminar porque le duelen las quebradillas, para que ustedes me entiendan, un dolor en las rodillas. Que se le hincharon las chimenecas y un dolor en las piletas, para que ustedes comprendan las paletas y las tetas. Que tiene una rasquiña en el sur, un dolor en Torcoroma y un ardor en la Burgama, por eso la pobre vieja vive tirada en la cama. Hágame una agüita, me dijo, y aunque sea de hierbabuena, que yo tengo la esperanza de que eso me pone buena. Y vaya hasta el Monte Verde, y debajo de los guaduales hay una mata de lecho, y con hojas de algarrobos me hace una agüita pa'l pecho. Sube al filo de arboledas y allá por detrás del cerro tráigase una matequina pa' que me lave las caderas y también la cucurina. Ni una gota de agua había en esa hermosa colina, y para hacerle esos remedios necesitaba un agua bien cristalina. En la lagunilla, lagunas y lagunetas, esas tres estaban secas, me fui hasta Quebrada Grande, y aunque me sentía perdido, pero a las damas hay que atenderlas, ya estaba comprometido. Hágame un caldito, me dijo, que tengo debilidad. Yo me fui hasta la cocina, pero por ahí no encontré nada. Le hice un caldo con un loro que traje del Carrizal. Los amigos de Vista Hermosa me regalaron la sal. Y alrededor del mesón ellos también se sentaron, pues fueron mis invitados. Y pa' todos hubo caldito el loro y quedaron encantados. Ya me estaba despidiendo después de matar la hambruna, pero ella me dijo, no se vaya, porque en agradecimiento por todo lo que ha hecho le dejaré mi fortuna. Le dejo la mediagüita, filo de oro y cazar viejas, y aproveche mi viejito, o lo tomas o lo dejas. Y yo me quedé en silencio, y claro que no acepté, pues no cobro mis favores, porque yo sé que del cielo me llueven las bendiciones y seguiré mi camino entonando mis canciones. Y a San Antonio bendito, a San Ignacio, a San José, a San Roque, San Juan, San Jerónimo, San Benito, San Javier, San Luis y a la Santa Catalina, yo les quiero encomendar que bendigan estos campos para que las buenas semillas nunca dejen de brotar y el pan nuestro de cada día nunca nos falte en el hogar. Y aquí termino la historia que viví con la marina por veredas y caminos, y que viva San Calixto y todos sus campesinos. Recuerdo a mucha gente nacida en este pueblo que se fue de su tierra, trabajando y dándose sus estudios en pro de superarse y lograr otras metas. Muchas veces se van con su familia sin decir nada a nadie en medio de la pobreza, con futuros un poco muy inciertos, algunos obligados huyendo a la violencia. Otros buscando un mejor nivel de vida, en una opción la ciudad de Barranquilla. Si recordamos a doctor Saúl Cano, a Rico Ruedas y familia Torrado, mi amigo Henry, Gustavo Cañizares, a Lirio Amaya y el duro en Manizales, Javier Navarro, lo mismo Gabriel Mora, demás familia que San Calixto añora.
de este pueblo. Asimismo a la señora Eudocia, también a los Rodríguez, lo llevo en mi recuerdo. Familia Pérez, Luis Salazar, Rangel, Pinzones, Obregones, ejemplos para mí. Adán Quintero, como Toñito Amaya, el profesor Ignacio y López Roquelí. Cada aniversario que mi pueblo celebra, con sentimiento grato esta gente aquí se espera. Con bombos y platillos vamos a recibir en toda la entrada del hogar juvenil. A todas las colonias con alegría que llegan, visitan a su pueblo de tierra cafetera. Después del regocijo y de mucho compartir, viene la despedida, ya se tiene.